Good morning, good afternoon, good evening, good night, my people, any which part a di world unu deh. Yuh know seh as mi deh yah, yuh know, round a mi likkle backyard garden yah, a plant, it tek mi down a memory lane. Unu memba back inna di day when unu all haffi follow unu granny or auntie or anybody go a bush or ground or garden, depending on which part unu inna, dem call it different something. And unu woulda plant unu likkle things. Yes man, dis tek mi down a memory lane. But as mi deh yah, yuh know, planting season a come up in end a di month. So mi kinda a get mi likkle garden ready. All di likkle grass yah now, mi a use it as likkle manure. But mi nuh know if any a unu a come up, yuh know. Mi a go ask Miss Giselda fi gi unu two slip a potato, two head a yam and two head a cocoa so mi can plant in yah. No, immigration cyaan tek dat from unu. Dem yah things weh yuh can plant yah, man. But anyways, I cyaan tan too long wid unu. I haffi go back go attend to mi likkle garden. As always, Mama Selva. Tell mi, unu drop a line and tell mi if unu a plant anything dis year inna unu likkle backyard garden.